Юлашки вӑхӑтра чылай ял-хулара пурӑнакансене юханшывсем типни тата вараланни пӑшӑрхантарать. Елчӗк районӗнче вара халӑха Кӗҫӗн Пӑла шывӗ юрӑхсӑра тухни канӑҫ памасть. Унта халӗ пулӑсем те вилсе пӗтнӗ. Ҫывӑхри ялсенче пурӑнакансем ҫак ҫивӗч ыйтупа Раҫҫей Патшалӑх Думин депутачӗ патне те ҫитнӗ. Пӑла ӗлӗк таса юхатчӗ, илемлӗ ҫӗр уран чупнӑ пир кунта. Кунта Пӑла тӑрӑх ача, ача шыва кӗнӗ ҫак кунта. Пӑла тӑрӑх, Пӑла хӗррипе, тӑрӑшшӗпе ачасем шыва кӗнӗ. Ахаль хурсем кӗмест вӗт, хурсем уже шыв, шыв ӗҫме яла килӗҫ каялла. Ял ҫумӗпе юхса выртакан Кӗҫӗн Пӑла Патреккелсемшӗн яланах пурнӑҫ паракан хаклӑ шыв пулнӑ. Халӗ вара юханшыв ҫине чӗрене ыраттармасӑр пӑхма та май ҫук теҫҫӗ кунта. Ыратни мар кунта, кунта уже йӗрес килет кунта совсем. Тӑрӑшшипе шап-шурӑ. Виҫӗм кун килмеллеччӗ кунта. Аккуна пуҫласа Вольнере ҫитиччен. Акку пек пулӑсемччӗ вӗҫ. Ахаль шӑрӑхпа вилмесен те вилет, урӑх япалапа виленнӗ пулать. Мӗн урӑхла мӗнле. Ҫак видеона ялта пурӑнакансем ӳкернӗ. Унта халиччен таса пулнӑ Пӑла шывӗ палламалла мар улшӑнса кайни курӑнать. Тӗрлӗрен сиенлӗ хутӑшсене пула мӗнпур пулӑ вилсе шӑршланма пуҫланӑ. Ака ҫелӗ шап-шурӑ. Халь ҫавалӑхшан пӗр пулӑ чарман. Рыба килсен те килес, ытан лекмес, ҫаврӑнса вӑл пуҫтарса. Урӑх ним те тытса пӑхӑннӑ ҫуркуннерен. Вӑт пек пула. Ку пек пула шаписем те юлмасть пулара. Хурӑсем те акӑ ҫӳрекеннисем шывне ӗҫмест, шыв ӗҫме яла уксаваҫ. Ҫакӑн пек хӑрушӑ ӳкерчӗке халӗ Елчӗкре тата Акчелпе Патреккел ялӗсенче курма пулать. Район ҫыннисем юханшыва кам вараланине лайӑх пӗлеҫҫӗ. Ҫак видеона, сӑмахран, 2019-мӗш ҫултах тунӑ. Унта Елчӗкри сӗт-ҫу завочӗ хӑйӗн каяшӗсене Таябинка юханшывне юхтарса кӑларни курӑнать. Вӑл вара ҫийӗнчех Кӗҫӗн Пӑлапа пӗрлешет. Ку тӑрӑхра пурӑнакансем ҫак ыйтупа пӑшӑрханса Раҫҫей Патшалӑх Думин депутатӗнчен Игорь Моляковран пулӑшу ыйтнӑ. Ҫакӑн хыҫҫӑн пӑр вырӑнтан тапраннӑ. Пӗр вӑхӑт предприяти каяш шывӗсене юхтарма чарӑннӑ пулин те кӑҫал сыр завочӗ каллех юханшывсене варалать. Игорь Моляков кунта тепӗр хут килнӗ. Ҫак видеона вӑл хӑй ӳкернӗ. Вот вам чистое лицо капитализма, направленное на вышивание только прибыли. Сӗт-ҫу завочӗн ӗҫне район прокуратури тӗрӗсленӗ. Предприятире каяш шывӗсене уҫласа тасатакан станци ӗҫлеменнине палӑртнӑ. Ҫавна май завод тасамарлӑха юханшыва юхтарса ҫутҫанталӑка сӑтӑр тунине ҫирӗплетнӗ, икӗ административлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Росприроднадзор куҫсене пӑхса тухнӑ хыҫҫӑн завода тата ун ертӳҫине саккунлӑ тата 10 000 тенкӗлӗх штраф тӳлеттермелле тунӑ. Ку нарушенисем икӗ уйӑх каялла пулнӑ. Паян кун тӗлне прокуратура завод ертӳҫине ҫырса панӑ хута пӑхса тухса ҫак нарушенисене пӗтӗмпех пӗтерменни пула Елчӗк район судне ҫак нарушенисене ултӑ уйӑх хушшинче пӗтермелле тесе, ҫак вӑхӑтра ҫак шыв объекчӗпе усӑ курма чармалла тесе заявлени хатӗрленӗ. Ҫак заявление ҫитес вӑхӑтра Елчӗк район сучӗ пӑхса тухмалла. Эпир сыр кӑларакан заводӑн ертӳҫипе Тутарстанра пурӑнакан Ильнар Каштановпа тӗл пултӑмӑр. Явапсӑр хуҫа хӑйӗн айӑпне ӑнланать. Предприятире каяшсене тасатакан тытӑм йӗркерен тухнине калать. Ҫавӑнпа та таса мар хутӑшсене ҫаплипех юханшыва яма тиврӗ тет. Халӗ вара каяшсене «Спутник» ятлӑ ятарлӑ предприятине турттарма пуҫланине пӗлтерчӗ. Лару-тӑрӑва Игорь Моляков депутат асӑрхасах тӑрать. Заводӑн каяшсене тасатмалли йӗркеллӗ станци пулмаллине калать вӑл. Ҫав вӑхӑтрах Патреккелте пурӑнакансем ялти ӗҫмелли шыв пахалӑхӗ те начарланнине палӑртаҫҫӗ. Кунти темиҫе ялпа фермӑсене тахҫантанпах ҫак ҫӑлкуҫ шывпа тивӗҫтерет. Патреккел ҫӑлкуҫӗ республика шайӗнчи ҫутҫанталӑк палӑкӗ шутланать. Ҫак ҫурта 1911 ҫулта 110 ҫул каяллах Германирен килнӗ нимӗҫ архитекторӗн проекчӗпе тунӑ. Ҫӑлран кӑштах ҫӳлерех ӗне ферми вырнаҫни тата унтан нумай пулмасть сысна вити хута яни шыв пахалӑхне пӑсать теҫҫӗ кунта. Яла тӑрантаракан ҫӑлкуҫ вараланни уйрӑмах ҫуркуннехи шыв-шур вӑхӑтӗнче туйӑнать. Патреккел фермине тунӑ еще вӑтӑрмӗш ҫулсенчех. Ҫавӑнпа та никама та айӑплас ҫук. Кӑҫал кӑна прогресс пулӑшнипе ҫӗнӗ башньӑсем лартса хутӑмӑр. Вот халӑх пулӑшнипе картине тытрӑмӑр. Шывне кашни ҫул тӗрӗслетпӗр. Унта аммиак пӑртак нумайрах, но вӑл норминчен ирттермест. Ҫавӑнпа та ӗҫме юрать-и шыва? Ҫавӑнпа та шывне ӗҫме юрать. Халӑх пӗрех ку шывпа килӗшмесессӗн пирӗн халь это программӑсем это ӗҫлесе пыраҫҫӗ инициативное бюджетированиепе. Ҫав программӑпа эпир ҫӗнӗрен ҫӗнӗ скважинӑсем чавма пултаратпӑр. Ҫывӑх вӑхӑтра пирӗн ял пухӑвӗ пулать. Ҫав ыйтӑва эпир унта пӑхса тухатпӑр. Районти кӑткӑс ыйтусемпе ҫыхӑннӑ ӗҫ-пуҫа эпир асӑрхасах тӑрӑпӑр. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Дмитрий Макаров, Игорь Ульянов.